Selles videos räägime lühiajalisest töösuhtest ja selle registreerimisest. T-viisat taotleva välismaallase lühiajalist töötamist tuleb alati registreerida. Seetõttu vaatame seda protsessi üksikasjalikumalt tööandjate perspektiivist. Kui tööandja soovib palgata isikut lühiajaliselt, et teatud perioodiks, siis kõige mugavam ja kiirem viis on taotleda lühiajalist töötamist Politsei- ja Piirivalveametis. Selleks tööandja, kes on valinud endale sobivama kandidaati välismaalaste seas, esitab vastava taotluse Politsei- ja Piirivalveametile. Kõige kiirem ja mugavam viis on seda teha läbi Politsei- ja Piirivalveameti iseteeninduse, mis on vaid eesti keeles. Tööandja saab esitada taotluse ka muul viisil, koha peal Politsei- ja Piirivalveameti teeninduses, aga selleks siis tal eelnevalt peab olema tehtud vastav broneering Politsei- ja Piirivalveameti kalendrist. Omalt poolt me alati kutsume kasutada Politsei- ja Piirivalveameti iseteenindust. Selleks tööandja peab eelnevalt küsima välismaalase käest kahte dokumenti, välismaalase digitaalse värvifoto ja passikoopia isikuandmete leheküljest. Riigilõiv taotledes lühiajalise töötamise registreeringu iseteeninduse kaudu on 48 eurot. Kui taotluse esitatakse muul viisil, siis riigilõivu summa on 55 eurot. Taotluse menetlustähtaeg tavakorras on 15 tööpäeva. Vajadusel menetleja saab pikendada menetlustähtaega, kui tööandjale esitatakse lisaküsimusi. Kiirkorras saab registreerida lühiajalist töötamist, kui tegemist on tippspetsialistiga, iduettevõttes töötamisega, akadeemilise töötajaga. Siis nende töötamise saab registreerida kiirkorras. Ja isikul on taotluse esitamise järgnevast päevast õigus Eestis ka töötada. Juhul, kui ta viibib Eestis seaduslikel alusel, mis võib olla näiteks viisavaatus. Kui isiku töötamine on registreeritud, mida saab üldjuhul registreerida kuni 365 päeva, hooajatöö puhul kuni 270 päeva ja pikemaks perioodiks on võimalik seda teha, kui tegemist on iduettevõttes töötamisega, tippspetsialistiga või akadeemilise töötajaga, siis saab isik taotleda juba pikaajalist ehk teeliki viisat, mis katab kogu töötamise perioodi. Lühiajalise töötamise registreerida saab iga töö puhul, et seda seadus ei sea vastavad piirangud. Lühiajalise töötamise hooajatöö puhul saab registreerida kuni 270 päeva 365 päevase perioodi jooksul. Ja isiku töö peab olema hooajast sõltuvuses. Nõuded tööandjale, kes registreerib lühiajalise töötamise. Lühiajalist töötamist registreeriv tööandja peab olema registreeritud Eestis. Lühiajalise töötamise registreerinud tööandja peab seaduse kohaselt maksma töötajale Eesti aasta keskmist brutokuupalka. Palgamäära nõue ei kohaldu sealjuures kõikidel juhtudel. Erandiks on näiteks õpetajad, teadlased, sportlased või hooajatöölised ja loomingulised töötajad etendusasutustes. Erandite täieliku nimekirja leiad internetis Politsei- ja Piirivalveameti kodulehe aadressil politsei.ee. Kuidas lühiajalist töötamist registreerida? Tööandja saab lühiajalist töötamist registreerida kolmel viisil. Seda saab teha ettevõtte seaduslik või volitatud esindaja Politsei- ja Piirivalveameti teeninduses, Politsei- ja Piirivalveameti iseteeninduses või e-posti teel digitaalselt allkirjastatult. Registreerimise taotlemiseks tuleb esitada järgnevad dokumendid. Välismaallase lühiajalise Eestis töötamise taotlus, välismaallase üks digitaalne värvifoto, koopia välismaallase reisidokumendi isikuandmetega leheküljest, riigilõivu tasumist kinnitav dokument.
Juhul kui taotlus esitatakse iseteeninduse kaudu, siis ei ole taotlusankeeti eraldi vaja täita. Loe lühiajalise töötamise kohta lähemalt Politsei- ja Piirivalveameti kodulehel politsei.ee.